English words for programmers. プログラマー向け英単語。ガイド、guide, guide, guide, ハードウェア、hardware, hardware, hardware, 高さ、height, height, height, 隠す、非表示にする。hide, hide, hide, ハイライト、強調表示する。highlight, highlight, highlight, Vet, English, just ins and outs.